Ich stecke fest. Ich stecke fest. Captain DeShant here. We secured the underground route to the coordinates. I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar. Chris Redfield. Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination? Yes. Tensions are running high ever since the change in government. I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now. And I'm not going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease. Well, I'm sure you'll do just fine. Partner. You okay? Yeah, sorry. It's nothing. Let's go. Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more, I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day, I'll find out. Hey, hey, huyu mgeni anafanya nini hapa? You don't have to get touchy. Let's go. There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through. This is Kirk. Chris, Sheva, can you read me? Chris here, coming in loud and clear, Kirk. Yes, we read you. There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be. Alpha Team has already infiltrated the area, and you will be going in as backup. Rendezvous with your contact at the butcher's shop. You can gear up and get briefed on the mission there. Watch your backs. Roger that. Copy. Over and out. Wollte ich nicht da. Someone else Piff loses. dich. You don't sound like any American either. Guck mal. That's the great thing about us Americans. Das Problem. We're all different. Pack deine Brüste. So, wir sind wieder mal am Start. Und zwar mit einem exquisiten Spiel. Resident Evil 5. Schmeckt Aber dezent. warte, Schmeckt ich muss es dezent natürlich gut. anders aussprechen. Warte schnell. Wie ist schon wieder so, oder? Resident Evil 5. Okay, etwa so. Ja, wie gesagt, mit Resident Evil 5. So. Ich würde sagen, wir stürzen uns einfach gerade mal ins Abenteuer. Natürlich Schwierigkeitsgrad Veteran, weil wir, ich meine, hallo. Weil wir halt können Veteranen sind. Natürlich. Ja, das erste Gespräch hätte ich gar nicht mitbekommen. So ein Typ hat uns gesagt, was wir machen müssen. Und darum laufen wir jetzt einfach gerade mal los. Proceed to the butcher shop on the edge of town and Attends. Rendezvous with your contact. You better hurry. Wir Eben sollten genau, dich das hat er pressieren. gesagt. Hey Brudi. Ah, irgendwie. Und der ist verdammt aggressiv. Ah, der Schau sieht den irgendwie so mal an. aus. Hey Oh, Brudi. shit. Hey Brudi. Drogen! Rogan. Hure aggressiv, schau. Vor allem hure Psycho. Hure Psycho. Die sind Oh hure Gott. Aggressiv. Oh, da wird gerade, okay, hey. Also Control irgendwie so, Bewegung und so, naja. Aha, jetzt kommen wir Die schauen aber alle hure aggressiv. Schau mal, wie er schon sein Ding da rumschlägt. Hey Brudi. Beautiful. Hey, Sie sehen auch alle Brudi. so sexy Die sehen alle voll auf Drogen aus. So mit einem intensiven Blick Ja, mit dem schauen sie mega einen. Starrblick, wie sie die anschauen. Edge of town and rendezvous with your contact. Nehmen eh alle Drogen. Drogen sind schlecht. Leute, die Finger weg von den Drogen. Keine Macht den Drogen. Nein. Oh, schöner, nice Blick von dir. Okay. Oh, jetzt müssen wir das sicher gerade schießen oder so. Wo sind all die Leute an? Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Die auch ihrer Sucht nachgegangen. Wahrscheinlich. Sehr wahrscheinlich. Okay, wow. Das ist jetzt alles gewesen. Sehr intensiver Moment. Jo, ich weiß halt auch nicht, wo der Kontrollpunkt Da, ist. Follow me. Ehrlich gesagt. Follow me. Schauen wir da noch schnell die Fleischerei an. Maybe hat es nicht ganz gestimmt mit. Oh, what the Go fuck? Around to the side door. Oh, holy shit. Er hat mich angesprochen. Ich komme. Die Steuerung ist I schon heard nicht there were gut. two. Hey, Hure im Fall. Good, you're both here. Come. Oh, I'm coming, my friend. You too. Okay. This way. But maybe because of the new government, the people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home. Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans. I have your weapons for you here. Check them. Okay. Grab your weapons. The operation's already started. Okay. Öffnen. Nehmen. Natürlich. Nehmen. Okay. Hallo, nehmen. Ah. Ist das alles gewesen? Was ist das da noch? Ja, was das auch? Ja, das geht nicht. Das ist alles Nein. gewesen, was wir bekommen haben, oder? Ja, weißt du. Es sind immer noch mega viel. So, nehmen einfach die Waffe und sind glücklich damit. So ein Magnum fertig. Wir brauchen den Okay. Na ja, danke, Brudi. You'll find your weapons in the case Ja, there. danke. Da weiss Take ich schon. whatever you think you'll need. Ja, take whatever you think you need. Was haben wir gerade gemacht? Ich kann nichts mehr nehmen, im Fall. Ich kann. Weapons already. Alpha Team isn't going to wait Aber es around blinkt noch, es blinkt noch. Ja, eben. Hä? Oh, warte schnell. Ah, du musst so vielleicht Ah, noch ausrüsten. Genius am Werk. Destination coordinates? Town square's up ahead. Go through there. Alpha Team's waiting at the deal location. Good. What do you know about Ouroboros? Ouroboros. Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project. Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He's our only lead. Also. Begegnung, super Typ, Dankeschön. Remember, we're a team. Whatever Denk happens, we dran, stick wir sind together. ein fucking Team. I may not be as big as you, but I can still hold my own. Ich wollte doch gerade eine Kiste untersuchen. So viel dazu, dass wir ein Oh, Team warte. sind. Das ist ja mega die gute Gelegenheit. Eine praktische Kiste war Space Plus. Also nice. Nice. Und dann nehme ich mir auch da ein Dokument. Wenn Ihre Lebenszeit leer ist, ändert sich der Status auf stirbt. Oh mein Gott. Wenn dieser Status Ah, W und S und vorne zurück. Wow, ja, wow. Dankeschön für die Infos. Oh, stirbt. Das Spiel ist zu Ende, wenn Alles Ihr klar. Partner Ihnen nicht rechtzeitig helfen kann. Okay. Naja, Ja, vielleicht hätten wir zuerst noch sollten die Optionen anschauen. Was? Vielleicht Ah, was echt? Nee, das passt. Stellung ändern. So wie man das früher gespielt hat, oder? Hey. Oh, untersuchen. Totes Tier! Was ist Der da Körper ist passiert? noch warm. Der Körper ist noch Das ist schon gestanden. Ah, Das habe ich erfunden. Ja. Aber ich bin ja schon kreativ, aber so kreativ. Oh, warte, Achtung! Da liegt ein Tierkadaver am Tisch. Hatte etwas mit einer Zeremonie zu tun. Wer weiß, wer weiß. Dies und vieles mehr. Oh. Die Schrift ist krakelig. Wow, dankeschön. Oh. Achtung! Ah, Alle falsche nicht Taste. arbeiten, werden Oh, ihre es Strafe Kraut. erhalten. Ich habe das Kraut gefunden. Sie werden den heiligen Tod sterben. Wir werden sie von den Fesseln der Boshaftigkeit erlösen. Sehr schön, sehr schön. Ah, das auch das Kräutchen brauchst du zum Heilen. Aha. Du Spritzen haben. herstellen und dann kannst du heilen. Was hat das? Tönt dezent auf Dürre sterben. Ich renne schon. Und Schnucki, musst laufen. Aha. Wow. Freeze! Oh weh, nein. Ja, die würde ich nicht mehr zu nahe gehen. Oh, jetzt müssen wir sich gegen ihn kämpfen. Natürlich. Ich bin bereit. Nein! Wurde nicht! Wir müssen. Hey, wie viel braucht der? Ja, wir sind Veteranen, denk dran. Ah. This happened? They didn't move like any zombies I've ever seen. Hey, das ist wirklich schwierig zum Zielen. Hey, oh, die Scheiße. Ich weiß auch nicht, ich glaube, muss da irgendwie. Also die Steuerung ist wirklich schlecht. Ich muss irgendwie etwas noch ändern. Vielleicht ist am besten, das sogar mit Controller am Ende noch zu spielen. Mal schauen. Ja. Also, aber weiter zuerst mal. Ah, natürlich, müssen wir da noch ein Action in das Video reinbringen. Oh, dort nimmt er das. Das habe ich jetzt nicht sagen, was ich gelesen habe. Was? Ich habe gelesen, Pistolen. Pistolen. Ah. Ich weiß auch nicht. Du hast, glaub ich, nicht mehr. Ja, ich glaube, das ist nicht mehr. Upgrade. Abgeschlossen. Wir Oh. sind hier gefangen. Oh ne. Und jetzt kommt so, ist so Irgendetwas der Moment so, oh mein Gott, etwas passiert. Oh mein Gott. Müssen wir irgendwie etwas abschlagen? Ah, da zum Fenster, glaub. Oh, ready. Wie ein Profi. Oh. Nee, wo ist? Da durch, da durch. Ja, jetzt warte doch, vielleicht ist noch ein Kräutchen rum. Das Kreuz, oh. Ich bin ein bisschen zu weit gegangen. Oh, sie kommen etwas. Darum haben sie so aggressiv reingeschaut. Die sind alle so durch. Ja, super. Oh. What the fuck? Oh, ich hab keine Muni mehr. Ich hab keine Muni mehr. Oh, keine Muni mehr. Was mache ich jetzt? Hä? Was muss ich machen? Ich stecke fest. Ich stecke fest. Ihre Partnerin ist tot. Fortsetzen. Nein. Oh nein. Nein. Wir haben Veteran ausgesucht. Aber jetzt müssen wir wieder von vorne anfangen, oder was? Ui, Scheiße, nein. Ah, hätte ich so auf Ja drücken? Wahrscheinlich schon, ja. Nein. Ja, und ich denke mal. Schönes Let's Play gewesen. Schön, Let's Play gewesen. Schön, dass ihr zugeschaut habt. Also, das war Resident Evil 5. Also, ich habe Schön. einen schönen Einblick gehabt. So. Super gewesen. Super. Von richtigen Profis gesagt. Nein, also ich würde mal sagen, wir sehen uns in der nächsten Episode, wenn wir mal ein bisschen etwas in die Einstellungen und so weiter und so fort geändert haben. Genau. Also dann noch. Tschüss. Tschüss.